Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor báiyain? Ar ekká daki lip nisottún di azar. Híyanot mazé hon hotá hoitó sairán hoilé, añára zeto baár decottún añára zeto guzoijjum, guzoijjum, añára guzori taráre osí raái nofaijjum, hon taráre mariyaré. Añára ki, añára mariya no dei, añára basi nofaridde, añára moridde. Añára zodi mariya bointam, hítara zeén Bangladecór kemon marer, nizor koumoré koume, nizor báiyoré báiye zetará marer, hítara mariya de, mariyat mare, mariyar muúntu honikka nuaiyé. Hítara 10 zon, 15 zon, 20 zon, háñt zon, fañs zon, 10 zon aiyaré mari zaibogói, hítarar muúntu honikka nuaibó. Hítara óilde maroiya. Zetará moroiya asé, hítara maroiya no de, tolla hítara mori zar goi de. Añára morer de yíanolla sinta gorí ba hono laf nai ni mor báiyain, ar kiyólla hoilé, beca beci sinta gora foribó de héndilla hotá, beca beci afsus gora foribó de héndilla hotá, héndilla hotáre eén kiyólla aiyér hoilé, morer de ítaralla ar sinta gorí hono faida nai. Hotá yián kiyólla hoór manúic ibáye, onora híyan ekkán hámoké sual gorí zaiba. Híyan kiyólla hoór de? Zodi ek farar mazé duwá zodi muc bola, mesal, mesal di hoó forer mor báiyain, mesal di buzá forer kiyólla, hotá gollot de añárar gín hétolla. Morin gollot de, ténolla hoitó somuddu. Ek farar mazé zetará duwá muc bolaibó, girosé girosé hoibó de ki larái de hén honodin nohó. Larái di, dóro, háñdu biçátu goiyé, maádu biçátu goiyé bolai diya. Maádu biçátu goiyé bolai, háñdu biçátu goiyé bolai, fara matá matá. Háñdu maádu diya. Toi maáduye hoibó de ki, hóde tuáñttú uggúa boillé muc, añáttu uggúa boillé hóde larái diyé na. Nohoibó, kiyólla ekzone ekzone córmaibó, muc boillé de tolla. Uggúa yate kiyá hoibó hóde, tor ibá ekká bec boillé buli mora za, mori bolle larái dibálla hoitó asé de niki? Tiya tora hodin thaim do, mori baka ei akka akka taza gori bade tori bale lagai di. Maáduye to hoito zaibo, háñdu hende juab dibo. Hétolla no hobo. Ki dóre? Bou zutti zindilla ar uggúa ukil dóri bou zura fore. Yaiyo goru muc bolaile, ei zo, u folna muc le añári bale larái zon sai, sai goi fuain. Manúic, dóro, Hamid Hosen, Mahfuz Hosen, Nobi Hosen, hozon asé, ítara hoódde ki, tuáñttú uggúa muc boille, tuáñttú uggúa muc boille larái diba né? Tará hoité giyé. Ó niki? Girósse hoiyé naki tuáñra hoité aiccó de hoódde girósse añáre hoiyé, añáre yó híyan kena gorí tuáñr loi dóri goittó aiccí de. Ó. Tóile ó niki? Accá tóile. Zo beçai, aiyédde hailla, cukkubar hoiyé ni? Binna hoóde, dera tera diyaré honó ekkán saiyaré lagai diyum de fukui bilot loi ziyaré. Dinúa bamot. Dinúattú bam mazé hongó loi ziyaré lagai diyum diri. Ói yián hoi beçai. Buijjó né mor báiyain? Mesal di hoó foribó koum añárar gínor, mesal di no hoilé añárar gínor demagot mar no gole. Añárar demagot mare hotá no gole hín. Yiánolla mesal di hoóidde mor báiyain. Mucór héçe loi zai hoó foribó. Yíanolla aijja zodi muc dinúa aní lagai diyé, dinúa cíng o muinna, dinúattú bolo huan huan óiye goi. Zibáre zibáye gañti fare, zibáre zibáye mari fare, héngori cíng di muinna gorí, muinna goijjé diya. Muc boille diya, héngori molla zodi uggúa larái de, ar uggúa muc aní zodi mor muúntu fore, híbare sibi dóri hoóde mui faní aní. Ma, híba de, mucór dile hoódde. Mucór hoódde ki, mottún ar goli uggúa honnúa aibó de aiyó. Héng hoi, ubáye héng hímmot gorí zaibo na, uitaré bái ki hoibo, añáttun ar goli uggúa hontú aiyé saiyum añí. Híbare dóri hoóde cíng lagal loi fak kare, híbare nize, híbaye nize baze hoibo de. Héng zodi no hoitó mor báiyain, aijja giróse larái diye aníyare, ibáre ibáye gañter, ibáre ibáye gañter, ibáre ibáye gañter, héng goitte goitte feñs di, feñs di, diye, ei, zirár lamattú, ei, uñth asé diya, uñthor tolottú yián tokka dini Giya asé noni ma, galor kisi mazot yían to cín lagai di, tháikka gori félaiye. Tháikka gori bade biya hoódde, "Oe, oe." Yá hoódde ki? More gañti félaiye, more gañti félaiye, bóli hoódde. Oe hoódde to na, more gañti félaiye. Ar ibáttu mat no niyolodde, mat yían niyolodde. Kiyólla, haiwan jinis mat zeto, oe, en hoódde ibá mat niyolodde. Yá yó mor báiyain, aijja añárar koum, ziíne añáráre marer, zetará marer háti tará hoóidde hotá yían. Aijja de ítara 20 zon aiyóre añáráre marer, 100, 200, 1 lak, 2 lak maincór bútottun, 2-4 lak maincór bútore ai, añára 20 zon manúic, 10 zon manúic aiyóre, e manúiccúare mari félaiyóre, mari loi zargói. Manúic ibáre ítara loi gele de hámaká mari félaibó, noóile maribó beci, noóile beci gorí thiañ gunái loibó. Ítara honó ekkán de hámaká goríbo. Zettót manúic ibá loi zargói de kemor bútore no deké de manúic beci hom. Beggúne deké, beçi ainde óiti, mela ainde óiti, gura ainde óiti, bura ainde óiti, kocca ainde óiti, beggún deké. Beggúnor muúntu señsa loi zargói de. Tóile hítara mariya de foranore no dhorai. Mucó hoilbar no. Añár muúntu zibá aibá goi, añí ibáre hámaká, añár bamon mari hoilé no diyum, mari añí sóittor san gorí féliyum. En hoilé mucó, yá yó ítara, hítarar bamottú zai señsai aní baade, añáráre mari aní hoilé añára mori giyum. Hítara moribálla yó toiyar, loi zaiyóre maribálla yó toiyar. Onora morot de hínottú endilla toiyar óibolla arzu no lage né? Eé, aijja báiyoré báiye loi zaiyóre mari félaidde, báiyoré báiye loi zaiyóre mari suri baade decíl dhoilla bodhoilla hotá ókkol bána diyóre, koumoré decíl dúha diya baade, koumor dúhat góli zor goiddé. Onoráttu hín demakor mazé no aiyé, onorár zehénot no aiyé, ó Sudanir báiyain, kemon mari, ek mazir fisé fisé, ek mazir fúañti fúañti 20 20 manúic táko sai, himmot gorí gorí, ek bollokor mari, bollok uggúa mari dóro, fañssúa endilla endilla fañs zon, 20 zon, 20 zon, fañssúa farti táko sai, tuáñrar bútore honnúa aitó, Bangladecor sorkar aibó, ítara de endilla mojjut, ítara de endilla dóromoro, ítara de añára laille cúndor no óibo, ítara de añára fózza tóile kerenkal bór ói zaibó goi. Ítara yó no eri no dibó, añára yó eri no diyum. Hé hoó, sorkar uddú no aibó no ni. Onora endilla funda, fundu gela, fundu fondilla boni giyói Bangladecor kemot zai. Arkanor zobinor mazé añára de endilla motamoti no boni, 6 mace, 9 mace, 6 bosóre, 9 bosóre, Busidong uggúa manúic maijjé. Mongdu sur uggúa manúic maijjé, Mongdu dun uggúa manúic maijjé, Mongdu uggúa manúic maijjé. 6 bosór, 9 bosór bade emmot húnni di. Kemot ken Allar din sára. Ekzon, duizon, fañszon, duizon, ekzon, tinzon, sairzon, fañszon, no maredde, no maredde. Hone maredde, ze tará marer, mariya fati uggúa kula hali. RSO asé, Islami Mas asé, Munna asé, Nobi Son asé, ei ki hoó, Bostor Abdul Hakim asé, toi bade Nasrullah asé, hín, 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 za za fati te mariya fati kula hali beggún loi uggúa. Maredde fati kula hali beggún uggúa. Uggúare ek motto sebok do, dui motto sebok do, ze kemot gole hé kemottú. Ek motto dui motto dóro, tuáñra guli mari 10 zon maro, ekzon la buli, 10 zon moro. Aijja héndilla tuáñra dilla báiyain, tuáñra dilla fuain, tuáñra dilla ei juan. Arkanor zobinor mazé 30,000 foijjonto fúrai félaiye no né? Tuáñra zodi héndilla gorí cánti tuaito no sailé, baár decót asé tará cánti tuai di faribó? Faribó no hono? No faribó honodin. Baár decót asé de tará ocánti gorai faribó zehón nan. Tuáñrare mari félai félai thiañ di faribó. Tuáñrare zetará mare tarare hoiyé no né eriya, añáre ekzonore 50,000, 50,000 thiañ dibo hoiyé uggúa manúic mili, añára fañs zon manúic así, añáre 2.5 lak thiañ dibo hoiyé uggúa manúic mili. Naki no hoó? Ita ek thiañ lalose fañs zon manúic zodi fúañti bijje hoilé, ekzonore mari félai giyé hoilé, fañs zon asé, 500 fiskolo asé tó goi. 500 fiskolo asé, tarare thiañ zodi 2.5 lak thiañ diye hoilé, 500 fiskolo diye hoilé, ita tó matte báfa forer né? Héndilla manúicoré motto di motto tuáñra dóri félo, faijja thiañ uzor di. Aijja iín bafgúnar, iín Kiladongor, iín Godusorar, iín Háisorar, iín Andangor, iín Bossorar, iín Dunser, iín Fukkulor, iín Rasidongor, héndilla tuáñra basabasi goródde, tuáñra mori zor goidde mor báiyain. Ziín ze maáldat asé, ziín ze somazot asé, híin ek guccí, ek guccír dóil gorí táa foribó. Ek bafor, ek maar, ek zonomor dóil gorí táa foribó. Beggún milamici gorí. Utattú háito faiyé né no fa, utattú manúic beci, utattú racon kular né no kular. Endilla talac gorá foribó. Héngorí, zodi héngorí tái faille, tuáñrar somaz bañdí, tuáñrar bútore honikka goli no faribó. Ze honó kemot, ek kemot kóddi no mor báiyain, ze honó kemot. Añár bandha hottú, dendha hottú, beggúne gom gom hár, añár gine cúana masór dóla no far. Iín Allaye dóribo. Allattúno basó. Beggún ettefak óibolla, ek mocorat táibolla, ek górot uggúa bouzi lamaito aiccé, tulatuli goitto aiccé, somaz tiya, maálda tiya, beggúnor matái mocora gorí héngorí goró. Héngorí zodi no goillé, onorattún, Bangladecóttun, Bormát, moóic aite aite beci manúic luksan ói zaibói, beci manúic fúrai zaibói. Mazi marer, dari marer, arsa uri hoile ki marer, en goredde iín onorar siyasotot mare, onorar demagot mare, ki golai dedde? Háfusi golai dedde, dhor golai dedde. Mazi ókkol mari faitto, mazi ókkol hóraf óita. Ó mazi ókkol, tuáñra kiyólla hóraf óita, tuáñra ezzon, mariya 10 zon. Tuáñrare maitto hoóidde no, mor báiyaindóre. Mazi ókkol beggún, Bangladecór mazé 34 gán ne 30 gán kemp asé buli beggún loi mazi ókkol hoóidde. Tuáñrare maitto hoóidde no, tuáñra ezzon mazi kúal hoódde. Ezzone kúalai, ezzone duk doódde, mariya 10 zon asé. 10 zonottú basó. Koumoré ehsáni gorí, koumoré bálai dehái, 10 zonor zulumot, 10 zonor mairottún basiyaré. Tóile fura zimma zedún asé zedún koumor ehsáni loiyaré, moot óibolla fikir goró. Endilla ar goijjó de thaimot gorí felaiyó, óigiyé de thaimot óigiyé goi, onorá mazi ókkolore hoó zar, hámic kom, hámic kom, hámic kom hoó zar. Onorá mazi ókkolottún tuáñra eddúr no, yián no buijjó, honnán? Uggwá ari, Bormar uggwá ari, ehón mazi dibo óiye Bormar uggwá ari, naki no? Tóile hén mazi, cén mazi, rain mazi, iín uggwá sekretari attór moindilla banai diri, uggwá attór moindilla bonile héngori no boinno, iín beci thal. Dhoilla bodhoilla manúic ókkol, zaga bozagar manúic ókkol, buijjó né mor báiyain? Rasidong, Busidong, Mongdu, tin zagar manúic iín. Aijja tui ezzon mazi asó, hé mazir bútore tin zagar manúic asé, hon maincór dil hondilla, honodin honikka mafi no fari. Hé, héndilla maincór dil mafi loibálla, maincóre ocánti no dibálla, maincóre duk no dibálla, onorá maincóre cánti dibálla kucíc goró. Onoráre beca beci hoó za, beci beci hoó za, ageyó beci beci hoó giyé. Hoói baade hoói no manó deri, no maniyaré hodún mazi ókkol moijjó. Hodún mazi ókkolore agottú tuáñrattún hámaka eddin no eddin, eddin no eddin, fuzzí raribó, ma beça beçi raribó, fuzzí siñor óibo, ma baf sintat fori zaibó goi. Beca beci tuáñrare Bangladecór mazi ókkolore beca beci hoó giyé, beca beci hoó giyé social media mazé mor báiyain. Tóile tuáñra honó hotáre, ekkán hotá honódin honó uggwá mazi ókkole añáre buijjó de nái, báfi giyó de nái, hotá iín hoódde honó añárar ehsánilla hoódde naki añárar burailla hoódde, yián tuáñra báifo de nái. Tuáñra héndilla báfita, koumore zulum gorí no faitta, tuáñra héndilla báfita, koume duk no faito, tuáñra héndilla báfita, mozulum buli hoi, mozulum beggún mozulum buli táita. Aziya thiañ no dile dóri gosái dor, thiañ no dile, ki hoó, goliyare, beçiyaindor, failla añárire baijjai dor, thiañ no dile, ite endilla hoiyare, siyasi matai gosái dor, enkalla goror mor báiyain, koumor fucá, tuáñra ze fucá gin héçe lustani goror, Hé foicagín nizor koumolla buli decór bútore dhalo. Hare dháiltam, aró party uçíyo, ítarare dhalo, zare support lage tare, zare support goró tare dhalo. Dhaliya deccánore azazi aníballa, manúic gorib boni zargói, tuáñra goródde motabek. Tuáñra zendilla gorór, hé gorár motabek manúic ebbe gorib boni zargói, maincóre gorib banaitó nosaiyó na, mor báiyain. Duwa nune faní hái faredde, salic háñdde cededde, mor báiyain, 50 háñdde cededde, hé hínor hórati hána hínottún tuáñra basi táko na, hínottún, hín tuáñra fet bórai, hín hono fet bórai zodi aijja decót loi zai faitta, fet bórai zodi nizor zane tái faitta, fet bórai zodi duniyair maze zodi tuáñra zodi fuzzi aindóre tuáñgor banai di faitta, yá ekkán hotá accíl. Tuáñgor banai di, tuáñgor banai di no fariba, nizor zaniyo tái no fariba. Tái farór ne no farór din deki hoó zar duwa, iya. Hédin no bóle tin no mari félai, hédin no bóle duwa mari félai, hédin no bóle uggwá mari félai. Toi in kiyólla? Zulum goródde tolla mari féledde. Maincóre zulum goródde tolla mari féledde. Híyanottún basi táibolla onorare hoitó saidde. Koumore faida diyaré, koumore cánti diyaré, nizor moutottún basibálla onorare hoó zadde. Onora zodi no mano dile onorar kual, añárattún hoibar hók asé, añárattún hoi diyum, fúnai diyum, zanai diyum, onora maniya de no maniya. Kemor mazi ókkol. Aijja tuáñrare maredde partiye, kule hale zedún kemor maze manúic marer, beggún ek partiye maredde. E parti doc no, ek partiye maredde. Hítarattún basi táibolla onora beca beci kucíc goró. Mastor Mubbulore maijjé dé, Mastor Mubbulor mukóttu ki hoiyé? Kukulim bule, Nesilim bule, baade, Abduricca bule, omuk bule, somuk bule, emuk bule, héto zone, mone mone mon kela hádde, añáre hóde dónki der, añáre on hoór, tore en goijjum, on goijjum, en hoór. Hén hoi hoi, hén hoi hoi, dong lagai lagai mone mone mon kela hádde. Tóile ende no hoó Atullaye, Commander Hacime, Ustad Haleke maribó hoiyé dé. Hítarar nam to no dóre fán lage. Abduriccaye, híyan ekkán amot ainné. Íba bóle Hacim. Añí folana hoiyé dé íba bóle Hacim. Abduriccaye, in añára manúicor mat añára no buzí buli thári. Kukulingor mat diyan añára no buzí yián thári de. Añára no buzí buli thári, hítar ge hé foñsa demak buli thári, añára hé foñsa demak no. Yá foñsa demak ottó nai. Social media ottó, yá duniyair maze fura fuain foijjonto, mar fundottu 6 mac no social media loi kélar diya. Hínottú do ei akol torika thík ói giyé goi. Agor zobanar ottó íba nai, ottó íba fúrai giyé goi. Etolla Abduricca tará aijjó maincóre ei bekkuf bana féler. Bolotor uore bolote. Hotá hóraf óiye mor báiyain, ei hoti gom hoiyé hotá amottu hóraf ói zar, hóraf ói zar goi. Eddúr tó rakí añí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.